È kennengngan rèya kèya sè aghâbây sèngko' senneng ka bâ'na. Bân è kennengngan rèya kèya rassa sennengnga sèngko' ka bâ'na èbuwângnga. Arapa? Apa bhendher kakè andi' rèng lakè' laèn salaèn sèngko'? Arapa bâ'na ma' atanya dâ' iyâ? Jawab, Sa! Salama engko' abhâkalan bhâreng bâ'na, engko' ta' pernah bur-lèburân. Munafik bâ'na! Ma'è ngoca' ka engko' jâ' bâ'na malem abhâreng bi' rèng lakè' laèn è adâ'na romana. Oh, Mas Faris. Mas Faris lakar abit sè bâng-nabâng engko', tapè engko' ta' pernah jân-lajân Mas Faris. Bân cacana Mas Faris engko' ta' pernah èdingngaghi. Makè Mas Faris ro ngoca', ngatèla bâ'na atèng-kentèng bhâreng rèng binè' laèn. Bân neng bârung, rèng-orèng rowa acaca tentang bâ'na bhâreng nè'-binè' laèn, cèng-ghuncèng bhâreng nè'-binè' laèn, mesra bhâreng nè'-binè' laèn. Apa pernah engko' atanya dâ' iyâ tentang bâ'na? Apa pernah engko' urus-urusan dâ' iyâ? Enjâ'. Karena apa? Demi apa? Demi hubunganna engko' so bâ'na, demi engko' ajâgâ perasaanna bâ'na. Demi tang rassa sayang sè cè' rajâna ka bâ'na. Tapè satèya ghun masalah enga' rèya, bâ'na pas langsung ngamok dâ' iyâ. Ta' nyarè tao apa sè saongghuna. Ternyata Aisyah tao jâ' sèngko' molaè semma' so Winda. Tapè Aisyah ta' pernah anya-tanya makè sakonè'a tentang rèya ka sèngko'. Aisyah lakar rèng binè' sè sabbhâr. Satèya engko' atanya. Bâ' bhendher bâ'na lebur ka Mbak Winda? Bâ' bhendher bâ'na cinta ka Mbak Winda? Sèngko' ta' parlo ajâwâb, yâ. Satèya sèngko' saporana sè rajâ dâ' bâ'na. Hubungan rèya ta' bisa èterrossaghi polè. Bânnè karna engko' mèlè Winda otabâ engko' tambhuruwân dâ' rèng lakè' laèn. Kèn, rèng lakè' sè ta' bhendher nga' sèngko' ta' pantes ollè rèng binè' sè bhâghus nga' bâ'na. Mas. Sabellun bâ'na molè, engko' bâdâ sèttong parminta'an. Makè satèya engko' so bâ'na ta' bisa apolong dhâddhi pasangan kekasih. Tapè engko' ngarep, engko' so bâ'na ghi' pagghun bisa atarètanan dhâddhi kaka' alè'. Iyâ, Sa. Najjhân sèngko' bi' bâ'na la pegghâ' tarèsna, sèngko' bi' bâ'na tettep atarètan, jhâ' sampè' budhu. Mayu padâ paèlang rassa dâlem atè. Lambâ' sè padâ sayang, angghep coma mèmpè. Mungkin sèngko' bi' bâ'na la bânnè jhudhu. Bânnè jhudhu.